Нарӑс уйӑхӗн 6-мӗшӗнче федераци саккунне улшӑнусем кӗртни Чӑваш Республикин вырӑнти хӑй тытӑмлӑха йӗркелемелли саккуна ҫӗнӗлӗх йышӑнма хистет. Вӗсем чи малтанах ял старостине пырса тивеҫҫӗ. Малашне 18 ҫул тултарсанах ял пуҫӗ пулма май пур. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ку енпе хатӗрленӗ проекта ырларӗҫ. Пуҫаруллӑ та хастар, хисеплӗ, ял аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан тата ытти те. Малтан ял старостине суйланӑ чухне ҫаксене мала кӑларнӑ. Паллах, ҫулне те пӑхнӑ. Халӗ йӗрке кӑшт улшӑнать. Мӑн-сакӑр ҫул тултарсанах ҫак яваплӑ лава туртма май пур. Ҫӗнӗлӗх самай. Малтан ялта пурӑнакан ҫеҫ ӗҫлеме пултарнӑ пулсан, саккун вӑя кӗрсен ҫурт-йӗр пурри те ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пекех муниципалитетӑн халӑх суйлакан органӗн депутат тивӗҫне яланхи никӗс ҫинче пурнӑҫламан ҫын та староста пулма пултарать. Саккуна кӗртекен тепӗр ҫӗнӗлӗх шӑпах муниципалитет пухӑвӗн депутачӗн полномочийӗсене вӑхӑт ҫитмесӗрех вӗҫлемелли ҫӗнӗ сӑлтава палӑртать. Халӑх шаннӑ ҫын шута илмелли ҫак. Сӑлтавсӑр ултӑ уйӑх муниципаллӑ тӑрӑхӑн халӑх суйланӑ органӗн пӗр ларӑвне те пыманни ӑна мандатсӑр хӑварма ирӗк парать. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту та ял ҫыннине пырса тивет. Пухӑннисем перспектива грант памалли йӗркене улӑштарни ҫинчен калакан документ проектне ырларӗҫ. Сурӑх тытакансем те малашне патшалӑх тӗревне илме пултараҫҫӗ. Вунӑ миллион тенкӗ майлӑ пулӑшу укҫиллӗ пулма пулать. Анчах хӑйӗн йӗрки пур. Сурӑх тытма пуҫласан пиллӗкмӗш ҫул тӗлне ҫулталӑкне 26 пин тоннӑран кая мар какай хатӗрлемелле. Пин пуҫран сахал мар пулмалла. Ик ҫынна ӗҫе вырнаҫтармалла. Сӑмах май, «Перспектива» гранта Чӑваш Ен правительстви хавхалантарнипе пуҫарса янӑ. Унпа ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем 2021-мӗш ҫултанпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫак икӗ ҫулта 33 ҫынна грант панӑ. Кӑҫал кун валли хыснара 125 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӑл 17 бизнес-плана пурнӑҫа кӗртме май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.